PT Bimo Taksono Gono nang telah menjadi kontraktor wan investor bagi PD Baratala Tuntung Pandang sejak 2005 terus melanjutkan penyelesaian persengketaan pada lahan nang telah digarapnya selawas 15 tahun lebih lantaran seluas 53 hektar tersebut telah dikuasai pihak lain. PT Bimo Taksono Gono nang telah menjadi kontraktor wan investor bagi PD Baratama Tuntung Pandang sejak 2005 terus melanjutkan penyelesaian persengketaan pada lahan nang telah digarapnya selawas 15 tahun lebih lantaran lahan seluas 53 hektar tersebut telah dikuasai pihak lain. Direktur PT Bimo Taksono Gono Bambang Trigunadi didampingi kuasa hukumnya Sinar Bintang Aritonang dari firma Stepi Law Firm and Partner nang berkantor di Cilandak Barat nomor 1A, Jakarta Selatan, meninjau wan melihat kembali lahan seluas 53 hektar nang telah digarapnya selawas hampir 15 tahun tersebut jelang kamarian Kamis 8 Agustus 2024. Direktur PT Bimo Taksono Gono Bambang Trigunadi didampingi kuasa hukumnya Sinar Bintang Aritonang wayah ditakuni Prima TV memadahkan terkait kronologi penguasaan wan pengolahan lahan tambang di Desa Pamalongan, Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan Selatan. Menurut Bambang Trigunadi, PT Bimo Taksono Gono telah membayar ganti rugi lahan kepada warga penggarap seluas 53 hektar pada tahun 2005, meskipun belum memiliki izin pinjam pakai kawasan hutan. Pada Januari 2005, PT Bimo Taksono Gono menyepakati pula pemanfaatan lahan untuk pembangunan jalan tambang sepanjang 5 pal, lebar 10 meter. Perusahaan telah melakukan pengupasan wan penggalian lahan nang memungkinkan terdapat biji besi untuk dapat diolah. Dalam melakukan pengerjaan, PT Bimo Taksono Gono memberdayakan warga sekitar dengan menyediakan lapangan kerja. Walaupun PT Bimo Taksono Gono telah menguasai lahan wan berinvestasi besar, ternyata ujar Bambang Trigunadi hanya mendapat surat perintah kerja dari PD Baratala Tuntung Pandang tanpa perpanjangan sejak 2020. PT Bimo Taksono Gono, ujar Bambang Trigunadi, telah mengurus berbagai dokumen penting untuk tambang, termasuk AMDAL wan perpanjangan izin pinjam pakai kawasan hutan, serta mengeluarkan biaya besar untuk pembangunan infrastruktur tambang wan program CSR. Bambang Trigunadi memadahkan, warga di Desa Pamalongan sangat mendukung PT Bimo Taksono Gono untuk melanjutkan aktivitas tambangnya. Namun sejak aktivitas diambil alih oleh PD Baratala Tuntung Pandang wan rekanan barunya, pemberdayaan warga kada lagi dilakukan. Bambang Trigunadi menyatakan merasa menghadapi ketidakadilan dalam pembayaran fee wan penggunaan alat oleh PD Baratala Tuntung Pandang, bahkan investasi yang mencapai 50 miliar rupiah belum kembali seluruhnya. Sehingga PT Bimo Taksono Gono merasa hak-haknya sebagai pihak ketiga perlu diperhatikan, serta berharap dapat terus melanjutkan aktivitas penambangan di Desa Pamalongan dengan perpanjangan SPK sesuai dengan asas kebenaran wan keadilan. Waktu awalnya saya bebasin lahan di sini, lahan ini kan ya masyarakat bercocok tanam di sini. Nah, kemudian saya menjelaskan ke mereka bahwa di bawah tanaman ini ada biji-besinya, boleh nggak saya tambang? Akhirnya saya tambang, tapi saya sendiri sebagai rakyat juga, saya nggak mau lihat saudara saya di sini nganggur. Kalau ini saya nambang di sini, kamu harus kerja, nanti ikut saya kerja. Akhirnya saya seraplah, saya nyerap tenaga kerja di sini, semua pada ikut kerja, dan saya tidak pernah menanyakan masalah ijazah. Bisanya jaga ya jaga, bisanya nyupir saya kasih, saya suruh nyupir, begitu kan. Sampai saya nyerap tenaga kerja dulu, yang ikut saya itu ada 40 orang. Nah, jadi nggak ada pengangguran di sini. Di samping saya memberikan juga namanya fee desa maupun fee debu. Ya. Mulai bebasin, bangun jalan, dan lainnya ada semua saya punya. Dukungan dari masyarakat, dan masyarakat menghendaki supaya saya kerja lagi. Ya. Karena mereka mau kepengen kerja lagi kan, ikut saya lagi kan gitu. Ya, ya, ya. Nah, tinggal sekarang pemerintah aja yang pemilik IUP. Harusnya kan SPK saya kan diperpanjang lagi, wong yang bangun saya dari awal, ya, semuanya, legalitas semua saya yang urus, AMDAL, CNC, izin pinjam pakai semua saya. Loh, kok sekarang setelah udah diperpanjang yang kerja jadi orang lain kan? Kuasa hukum PT Bimo Taksono Gono Sinar Bintang Aritonang menyatakan, Kedatangannya bersama kliennya, Bambang Trigunadi, adalah memasang papan bicara yang di dalamnya tertulis larangan memasuki lokasi serta adanya ancaman hukum bagi nang melakukan pelanggaran. Sebagai pengacara PT Bimo Taksono Gono atau PT BTG, hari ini Kamis tanggal 8 Agustus 2024, bersama pemilik BTG Dirutnya, Pak, klien saya, Bapak Bambang Trigunadi, memasang papan bicara ini, pengumuman. Di sini jelas dikatakan dilarang memasuki area lokasi tanpa seizin kami, artinya kami ini pengacara dan penguasa, artinya Pak Bambang. Dan di sini dijelaskan mengenai pasal-pasal yang apabila dilakukan pengerusakan ataupun bersama-sama ataupun sendiri-sendiri ataupun memasuki lokasi ini diatur dalam pasal ini, melanggar tindak pidana 170, 389, 406, dan pasal 551. Sementara itu, ada tiga titik papan bicara nang dipasang di lokasi lahan ini, nang di dalamnya mengingatkan larangan wan ancaman hukum bagi nang melanggarnya.